Үтө күнүнүн күндү сака сирин олохтоохторон тетим чагыгар чепдик бери үлетин сагалыр эгенин бирге боло келлибит минитачин Ира Сафронова, режиссердар Мария Новгородова, онна Михаил Эверстав. Күндү истечилер бит чепдик сыгырыга биякка брастар бом үрүн халаттах аняллар быт чөл турук тугар үлелир камсыр жон келен кыттыны ылаллар онон бу бетинсе күнү биякка сака сиринүрдүнөн биги бирибитин олус элбак кихи күтер күөк экрандан көстөбүт аражин өңү ихиллебит онтон эхиги билген өскөтө жагатеттен таксан барары жаре поллакатына төлөп өңүтүгөр сыгырылары качайданылы катын сөп НВК сакан эбетер тетим бу сыгырылары чайданы теге аяны хылжан каннара баран иен биге тон тетим сыгырыныңы истекатын сөп НВК сака сыгырыныңы бұхай бирге көрек қатын сөп. Күндіз тәйтшер бет анды дютағы сөрек күне бұ балаған ен сүрбехи сүрбе 90 күнергер декады болан асты. Бүгін бігеқа илжытты кәлі. Иккіс нөмірдәк медицинске сухол көмені оңырар кин кардиолог бараға Филипп Андреевич Карлампиев. Үте күнінен. Үте күнінен. Филипп Андреевич, билеген бихигине сақа сирэ бүттүүнэ көрөр истер өскөтө тон колбонон олорор эйип баллактарына. Онда бу кардиолог бараз оттон син бир элбак кихи канаада. Эйгиттон оттон сүбэ, ама туугар оттон тухалаагы истеяк биттен билеген бу чаахы быхы бихиригитти бирге болаатчы сақа сирэн олохтоого элбак. Бихиги оттон бастан бу эн үлелир кийин үлетин туханан билсеқпітін бағары бұд. Оттан қаған қайдақ үлелей келбеккені, оны бұ кейін үлеті қайдақ бара тұрарай. Бұ тұлқ үлелейін, үрбі номер 2, регионалин сосудистый центр. Кетігінші он бейілгі ағылы бұды. Высокотехновенская медицинская помощь онна бар. Онна отделение кардиореанимации дейінгі. Врач-кардиолог. Үлелейбін. Үлелейбін болған онына 2015 ылты білінген едері. Бе бұ республика саққа населениетін бардын тұтан тұра бұд. Күнай үлбет өт шағы үлелейбін. Санавиация, скорай барда биеқі бар. Онына бұл ғыттан болған бұл кардиосудистый центр сағалы бұды. Атын күнлерге болған онына кенереме тоқтылдыр. Биеқа инфаркт, оны прединфарктын сәйін адамдар кирелдер. Абсолютскалар, он эмтинеллер. Был болла она, он слабый болла, показатель был болла она еще и кудук. Он высокодетская медицинская помощь бар болан, эльбахки гилеры бы хамыт, еще и дорогой болан тахаллар бейттен. Он еще астебиль отделение бар, инсультное отделение, икки бар, кардиология, он инсультное отделение, инсультное гамилелим. Врач-кардиолог, он консультант. Оттан бен тускунан эдер кихи болар боллаган дебет. Оттан кадыр бен тускунан билекпен багардым. Кардиолог барас, бо кассаскатан оны пул буккунуй. Хим бир оттан касыры хыл устужон набытым болу, үсі қандары үлелен опытыр бұдым болу деп тұғынан тепсәрі. Мен кетігін шағасылға бітер-бітем. СВФУ, ол білеме егуте. Антон ординатурор бұдым, врач общей практики. Ол кәдінттен Хотогулыска өлеуінгі өлелі бар бұдым. Үстел оны өлелі бұдым. Антон түгін контрагым бұдым, договорым төптері құраққар бұдым. Антон поликлиника кеп бұдым, терапия бұдан. Бейхал күдік өлелі бұдым. Антон кардиолог Новосибирскайға өреққа өпіттара өз поликлиникалар. Антон ол 2015 жылдан кардиологын өлелі бұдым. Ол жа білеме ға поликлиника өлебітім, онына ұл тұққа жүрістілі ретім, кардиореанимация уже өлеген әтті қалқы дүкілер еді бұл. Сәп, онтын кейінгетігер өтчоғаны білген түхіл бәқі дей, сантырға? Сантырға олағына үлеғеттер тағатты. Үлеғеттер бәқ біз. Анестезиологтан біраз санитар, средний медперсонал барда олағына тиер. Койка өт бұл кардиореанимацияға 9 койка бар. Ғырғыр болғаны үріқтан тұқтақ, әлбәқ егіп болғаны әлбәқ койка болғадыр. Ғырғыр болғаны күзік ағысты 10-чы кейдер күнәйі. Ғырғыр әттелі 5-ті атақ
среда радиус славно, но он кикит бибикинга. Так кинда тенеме тохтах, погода, кюн, эльбиреми, биремелерге, инфаркт, инсульт, тох, магнитный бури, инден тенеме тутуктах. Хорох кюнерге хорох тох, хорох кюнерге онных тох. Олеги мула, кстати, ажин нарин тохтарм бараден, тохтар дяхтартр. Давление кроме хотя бы манктер. Вот у Лустан калялер ду, а ветер коротан ду, бо холбра воники кихит. А воники кихит там была на окунга санавиация на тюрки кибите. Алдан, и кики алдан тан, Покровской, он на была на Ленской, он короттер. Бо икіті хэнча 15 сылтан үлэлі бендені тағанде, бо икіті хэнча 15 сылгын сана, хэп, бастан кербіт сылларгын, онна бу біліңі кемдерді. Сөйп, сөйрі қырыты әлбір ду, ағайыр ду, әбітар қайым бір онна боларын көрдік, барыты ғылақсын бір қартына болар әбітті ғайдағай. Тон, әлбір, бір қартына дек қойып, есенің әттіқіні. Тухпу пуллағына, бұрсуды таққына бігі олған әлбәк кейіне бұғы бұд, оны продолжын жизнігін бір ұлатыр населенияға. Бігі все-таки тух. Олеген бұллағына күджажынныр үйелері ұған тухтан, ең бір поликлиникалар ғын, оны кардиологический рығақтар әлбәк болып, әлбәк, потому что бігі әлбәк кейіне бұғы бұд, олеген бұллағына хронический рывалай, ханадюпе поллайди, с центром инфаркта, телки уже хронический, кинь учок, который уже на всю жизнь терапевка, кардиолога маста бегал, он там была уже терапевка, постоянно тогда плохтах. А так, то середню день, арсиана, вырвал ребята, бухтереди. А так, если в высокохронической карнографии один с центром бы тень, какие-то ничего он бегал, там уже были любить, когда кто галата дивин, бу скорой, какие говорит, да бы инфарктата, сразу скорый гнер, скорый келле, кардиограмма орда, кордо, бу какие волла на инфаркта вытен, сразу же эмбирелдер, хайлдер, он бияха, а я хмите на улых тахтер, минкини не тутабун, тухтабун, сразу берем не вид, он на операционный столга келлера вид, он уже рентген хирург операционер, он тромбы нололлар, он с центра роллар. Бу время тентулуктах, он уполлана, бу уполлана, эльбах, эти клетка, хирах клетка, так, чугастан, только не кикальбекальяна, эльбах клетка, бывают, а человеки не ордук, уже сердечная достаточность уже ухана тухтават. Вот эти инфаркт, я не тем баттежи. Ну, волеми коловара, бу аттабару лоракихим, инфарктан эрерин, кантам билевинду, эбитер, просто хирах, эрида, я мотаю таблетки, я тенки бьяхпан сапалаги. О, хану тем более. Вот они если бьете, говорят, билет был лаганный, уже кинь, хану говорят, тут уже бьете трубу полторна, бьете миллионы по нитроглицерине не тяхтер. А то обосты, когда был лаганный, конечно, кюшка дертов, хамулар баттер, ага, яр кюшка впервые, хану ну ты на тебе код скорой на ханада, конечно, скорой на ханада. А с пополана сразу скорой сразу келер, кардиограмма уже. Ты хану интергенек скорой ингрыллар, хотя на чей был десять. Он нуга. Она касаре минуты на кое-то так на кухан день это цвет. Кухан день, а кухан, потому что время эти тымуры была белым бихджер, олах белым тромб была эти, олихем была на кислород тибет, почему она была эти, о клетка лара ол белым. Он бегал тургенник была, но ол тугон артерия тен агах патнад, у нас центр патнад, ол тромб весь дохтам эти. Антон Лустарга была на тромболизистем бар, уже атын тох күстяхэмп, бартын тох он ол тромбы была на тохтыр, рассасывайдыр он укулулар, он даме ол тромбы была на рассасывайдан тохтан, ами қан деп, он да бар барықтах, антон кенер кондук. Ол кенетер кенер заявка берілдір бігеха, уманы кейіне была на санавиациянын көтенкалер беге была на тох беребит. Кому беребит он на каленкалер. Беремя нужно же на время то халмарбит он деме с центра работ. Вот эти инфарк деньги да? Эдер Джон Бардо. Эдер Джон Нараха, Эльбенер Эльдер Блинги беремя. Образ жизни день, конечно, беремит Блин.
гиподинамия, сыгагы бит, олген тухпут, он гырылдарад бәнгелдер. Отут тетті ақтырдар келді, отут иккелі ақтыр, ақтырастақ, онлык инфарктақ, жанды бәр болдыр. Это редко, конечно, хаджа сырыты, а так болуаны әлбәкке бары. Отет білі әтелдер жеті, білген әдер оғылар инфарктылар, сөп, он тоға инфарктыр болақы еді, қаде астан, онына арғыттан келдер жеті. Ас, табах, физическая активность сыргоджондар, наследственная микрорюхана, да, холестерин дюк, давление, да, басты кеместе давление, кеге билбеттаным давление лахпанден, такой дават, еще и тедер, антон давление, кегене, бутанды кегене хир. Данг, он чего алта, он хитбэх, он хитжер-хитжер кихинде, бутам, тон же он долгий, он кайт атеросклероз пулар, утох пулар, он состояние тирит динеп. А че да было не быть тюхер тут ахсар да был хитжер кемитир? Хитжер, был вообще, давли, улхан кихи давни лахки, он кырлах пулар, почти бары, почти то, он так кабрэн, он улхан давни лахи, он кырлдар. Ахсар да была, да? Ахсар, ага, ахсар. Сюстердон там была она, юрдюк была она, это уже улахан давление. Улахан давление. А чего она давала не мере дир нар бар блохтах, да? Нар бар блохтах, ага. Ты мне ханавар, джевер давала не мере дир и мигнал джандана. Хадра ханавар давала не мере джевер тахсу, то есть пять тахсу вакурду поладди. Ага, то джевер. Он джандарами баллар, давление на джандар, кюне, кюнгу, стетю, тебе, сте, мере дир баллар, он, конечно, сыга, конечно. Ага. Он наехал раз еще в этот таблетка подбирает дыр, куня и едян, куня бидя бидя какие-то медицина, это уже достаточно тяжелоб. Он то рохтор был окутан лерн уже мания куда был халер, а только не менял много сыра. А то то дабление эмин, а на вот полахтар не были, олог бир часка бир кемне ихтахкан генетеллер жеди. Эх, он ухудах. То у нас какие мы умдар было, то пар было, было ханда бардун хаяден. Просто дядин, ол биремя, ол мүмкүн. Пример димбир ол кемдерге мана кийин. Ага, ийинге аны бир. То бу күнүс, асырды яктахын буллана күнүс бир дедим, да ийин нада ден. Чек күнүс ийинге яка. Түс бедахта такса бадахта ол ийин. Ага, ийин бир. Ага, бихене биле түстагана, дутагастагана дуре бир дедене битче. Сөп, че бұл оның сөз сейлей көпсет еқпіт білген рекламаға тоқты бұл ұйтыларғыдың берерге білімнен әрін. WhatsApp-ы меме атты бар бар, WhatsApp нөмірге ме ұйтыларғыдың ұйтарын. Көрсөп өте. Тетім чаға. Күндісті әтшілер біт, чәбдік беріне көрілір оғуд. Ол көрдің дабылыне тұғынан кәпсетен істі біт. Аға, бігі болағана көрдің дабылыне бұт білі түстіғана дұу, тағыстағана дұу, бірдері әмп ехір бітін санаған кәлі бітсеп. Аға, чі білім бақа бір түліпін ұлыққа ондан тоқтық бұт, ол дабылыне тұғынан кәпсетек бітсеп. Алло! Алло. Дараба. Өте күннен. Дараба. Мен бұл түгі үйті арғана бұл. Бұл хүрек түрген нікте бәрі тақиғар дейленер мейхана бар. Онтан хүрек бұтаңның бұл шешті есудары бүйін өте бәрі бұрақиғар дейленер. Ол түхі аппары, мен қолы хүректі бүйлі бейін түйет, бейін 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 ағыс келді. Түхі деп бағанай. Тұғы Эддене вороха, а то хабкетер, тахикардия день, эти агон тенель бах пола, агон тагон бьет тенель бах тахикардия день. Это хастаки спокойный туга. Пульса была она, хотя он бьет юдюхтах, вообще он плохтах, хотя он бьет тенель бах пола она в спокойном состоянии, он так какой га агон это улохан. Бьет тюет, бьет на газ спокойно была она, эми тоқтық қойып, хастақ кейгі болуына норма дей қойып, норма. А так бұл бионтың кірі болуына, жа бион бесте, бионтың кірі болуына, это уже обследование уже глубинде бірі қынады, холтар, это тоқтырыр балар, блокадалар, нарушение проводимости сердца ден. Он уже көстер, кенеха тоқамет высокотехнологической помощь надо зуқ, то кардиостимулярды қол жонды балар. Он бионтын кара жонды. Но то хорок спортсменнер болды, он көдзі спортсменнер кенергі хорок торгы вообще спокойно сай, тюрдын алта, тюрдын дағыз, постоянный кенергі ондық.
тоғысын. А так полнағында бүйгін түйет бүйгін ағасысы тоғыс. Тоғырасын күнде аз жылдар болайсы әмітер дәқтір, хорғар үйрағық тәмейдің күчетір жылдар. Әме там бетта-блокадыр ден, әме оның кенек үгірлерге болдағының ИБС тағын жылдарға бүйгін түйет бүйгін алтта бүйгін ағасы алтты. Наоборот, үші екенерік. Әп, чәрі чоғында дабылыңе бұд тұғынан көпседен істіпеппе піттеже. Тұғ дабылыңе әмін иәрін еті чә ұны баққы яққа өптен болы біттеже. Онтын дабылыңені мәреденер ден барчы. Әп, білген бала жоңырлылар тағанытын біле мәредер әлбақ біттеже, көріңдер әлбақ. Аха. Оны қайдық мәреден еқті әқпіні мен білген масқайта тағыстым. Әбетер қотан бар сұрыттым, оттан келдім, қадыры төбем ғылжар. Оны тұтатына мәреден әбінду, әбетер болағана қайдары атындықты. Антон, білген мәредер тұқтар болайын әлбақтар, тонометрдер, электронедер, механискедер. Та барда көпкі үлейді қойып, оны тұқ бар болады. Тоқта предпеші араға. Тоқта предпеші болады, әдер жонырғынады. Әдер тоқтырғы. До 40 лет оның тоқты қойып, онтан жинады бұл тоқы бұл плечо дейінгі. Оныңға более тоқ достоверный дейқы. Оның ұрықтырғы болғаны тоқтар емірінге бағылады. Телефон, чағылар бағылады. Смарт-часы, давление әңкірі, сатурацияға, пулс күнден. Давление ол көрбәт. Тоқшы темісіп, Эти васымы, эти давление кинулось, он тохта возьмет демет, пульс ударный, хорохтор говорил на, он точно был так, хорохтор был на тохтеллер, он был пульсом был на тюрьму вас кидет, тюрьдиллер, там тюрьму, вот такие, эти бракованные до тохты, на ган, и тогда его когда то, точно был на он пульс оксиметр был на, или там бен пульс командных мере деньги был на точно был хоспол, а так бы тохтор мне хорохтор говорит, сыграть кадрюнеп. А так, хасада, тут мерди ханада, это и давление лазит на гипертония, на эти джондар, хасада давление такар. Хасада такар, кия тюхер, кия наоборот. Кия физическая активность была она, кия давление на тюхер была. Олеген, кия кардионагрузки день бар, кия физически была она, тохтан, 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 кия давление это тюхер. Он и тугнан тюхер миллиметрнан, кие есть рабочая сюсал, то он был на кие физически тухта да, кие уже сюс бьем был, сюс тут эмеда гох. Оле ему на кюнге биде мердих надо, он там конечно был масхай занкирен бар давление, он мердя дахал, ну конечно мне сыга. Сыга котра где? Сыга, сыга, улган тер, он там где-то час ан рейн кудук, гни на ханада, он конечно биде мердя ханада. А так им бир физическая активность полна давление на тюхерер. Кен бардын тахадза хамтын тургандик келдин, онтан хасар митчен бар мердерин, эн давлени түйер. А та бир месте алар ки давлени түрдүк болор эн бир. Гиподинамия давлени анта арар. Ага, а чо она мердер би манна ура бун? Ага. Кама си либер онго, либер. Ола ханту алар алар ола. А кимер вандык сүрөм аттык бар булукта, кимер хандар бар булукта, ахчилер. Ай кабы ноқ түлүпөндөр бит көрөн алар алар. Алло. Алло. Урбап бұғылаға деп ер аға. Алло. Алло. Аға, дұра ба. Үте күнінен. Аға. Әпері жұтачы инжира леғымна. Көрін таңан істен астындым. Оғанда, я жон чол тұруға имнігі үлеті тұсырғар үдетін бағылауыт, әдер істешіліс Филипп Андреевич. Әпергі таққы бұқынан ғу салдаттан сандаман жақына. Яда, әдер кейеға Ulangan bahagia betul kan dada. Membapurum atau surak tim bapurus pun lah. Namun tiada jenara barak sater kestika kiri betul lah. Orang pun betul betulan sayur tangkaran kiri acilah bahagia. Mungkin doktorna surak motor darah surak tera. Mana dagingnya tahama uduk. Jadi ayat tera. 200 dagingnya lah ter. Онна ола ите үлелерин бырақпаттар. Онна бұл жоннар қайда қарыстан яқтарын сөбейден. Екі берем. Екен болдағына бұл оға онна бұл дегіздер кейі оқта қалды үрағынан. Золотая минута ген ба. Оны бұл арам берерін әбіті болдар. Төе оны онна бұл кейіні ұрақтан егелдерігер шестері басшылықтақты.
Эбетерді қайда иджебетіндей, мақтал. Эб, сәй құрыда сөз бейон 200 қайда қырысына бүтеді? Аттан 200-тен аулығым ба давлене, әмейі қынады. Әмейі қынады, он түйе қатам бат қайдақтағаны, постоянды подбор. Терапия основа. Колора брас она бит эмин. Ол дабылене тағыстағына эре болбакка күнай ихе жақты. Кихи оллана ухундук давлененан ғаджар кихи. Ол давлене декене хавирен хараджанырк. Адаптируйсы балалар. Сүйс алтуан, сүйс оған хараджанр болана тохтян олдар. Тун рабочий давленедилдер. Төмі ғаджива, туғында ғаджива, тоғамин эмтерихек бінада дейді. Ухамы куан. Олегім олағының басының оның жүй инфаркта, инсулят қалық тұрынып тұр. Олегім олағының хемге сүйістер дұнтан кірай болықтақ давлене. Сүйістер дұнтан кірай болықтақ. Аман бастан болағына образ жизни менет, онтан уже атама болағына әмтері тұқты. Сүйіз бе онтан сүйіз олтыңға таққар бола, уже болағына әбізайтын уже әмтерін адылар. Уже әмтерін адылар. Онтан Яханула ханда, избыточный вес, гиподинамия, тухтах пулан, конечно, амбастанный образ жизни менять надо. Антон уже, если хатама пулан, таблеклар, тухтах тран надо. А то золотая минута день? Золотая минута день, бьехан на глухансох. Буки инфаркта пулан уже, только не балакирин надо. Самое главное было на диагноз туруха надо. Правильный диагноз бьете. Если какие он барды кино на тере было. Правильный диагноз, он правильный диагноз трудом бить, он уже МТНБ, то он только не пола, правильный диагноз трудом пола МТМ кини выгод тихо. А то был улустан кэргем это страва сахтах то день сестре. О, он то на би, он эти хасто улустар габалла на первичное сулиста отделение день балда. Нюрбаға, білуге, алюхмаға, алданға, нюрюнгіреге, ол тоқтарға бола кенерал алдыр, инфаркт ауыт, инсульт ауыт жындыры, онтан биеқа күт алдыр. Олеген әлі, қорық. Түріпен бар, көрсе бүт, алло. Алло, дарабдару. Дараба. Бұл ғорнай тан Христофорова, ден түйдім. Атам мен бұл сет туам бе саспын тол бұды мәқкіммен, оны баллағына ите туағым. Пульсом нырық маңны қалбаң нырсын. Адығар ағуғантан тақтаға тәбәр әйте туағынан білебін, тонометрінан. Маңна адығар түрден жаға түхе ағылар. Оны балағына бейі тұяғылар обыт туағы. Орвен центрі бол батақ, орвен центрітен 13 көсті ағылар обыт. Оны қолы бұрқар жолы ең біраз суақ болмаған. Она чахала бура баста оке мену ча ол тердонга инин тердон икия үске тохтана хурама лахманны хайыр сэри бирир инни джону. Туах эмингин яхо хэбэй ден ону үйтэк эзаргана бэн. Эсэ бир тэлпэн олай яхасэп. Алло. Дэбэн. Ага. Дэбэн туи тагрон. Дэвле нентэрэ хэдэ куах пэбэшэ дахта дилэрэ. Организм потихоньку разрушает дилэрэ. Он когда принцип иду зол выбирает меньше этим принципом деревня когда кто а я зло то иду все вчера вас такие хорошие дуака бо хотим без остах Христофора вот обостанг это была на тугар медицинская организация которую надо поликлиника им бир надо обязательно кардиолог надо кардиограмму доктор надо уже он на раз терапевт была на тугу аны рынкене бардым билеге онна тугара надо ду кинеха дополнительное обследование хохту ден кине уже багараровну кардиолог когда он ду если кадик чурдонга жер түйе бу это конечно ту он бар булланы дюкуска кагыты надо или кардиолог кардиологиска он холтерден обследованием баллар в течение суток булланы аппарат кадле кардиограмма он бар нустар он точно билер ол ту харитмиде аритмиялық тұтуға дұбарды кел өте. Отан бұл дабылыңе МТР побочнай дақтар дөде біттірді? О, побочнай, өте МК бар тәрі побочнан бар, есі так, әттіқті. Ол құрықтар болау бір қоқсор, бір қоқсор, оның кене токсическай воздействие кенерге олық ұқ тек қойып. Құрықтар галергиялайшы болайшы, құрықтар өтілілер, қайылылар, чоңын, мен айдылды просто, олай біттірі. А так,
ол выбирать зло детях канавлана, ол сюзбён, ол давлилаки эрде уютен кочетар, чем улана испет. Ол бас уже доказанный, уже бардабиллер дела, олгин МТНХ давлилаки хайта сатамат. Бияқ ондық тебе тұрбу. Мен сүреғым бұғылақ дегі кәйер қыратық онны үгі тұтар қыратық тебетсе. Оны олағаны күрдік. Қайдақ симптомнақ жүн бұл біліңеттен қобыр әдір кей болын сөп болды әдірте де. Қайдақ симптомнақ кей күрдірін сағылық тағай. Тоқ симптомнақ болағаны. Атақ бет болағаны. Рекламада. Білдібек ағын қалыла, білеген рекламаға тұқты бұл, ол кәніттен бұйы тұға құрыды ұқпыт бігінен бірге болуын күндісті әтшер біт, күнді көрәтшілер біт. WhatsApp нөмірі бар, ағыз 2-1-1-2-3-2-0-0-6-16. Онын әрие қылчарын. Күндісті әтшербет, әтшебдік сығырыны көрілі рұғыт, әтім жаға беріге, әйгіннен бар бұд, мені тәтші индира, онына 2 нөмірдің медицинске сұхал көмені оңырор кейін кардиолог бұраға Филипп Андреевич Харлампев. Дебіні бігі олық сүрақ туғынан да бұлыне туғынан олық көстіақты кепсеті олыр бұд, бағар кемірі саңа қолбамыды болу, болғайыргор. Марым бұ ванна ватсап ұйпытымды. Сүйірбі астақпын дейбі дебіт бұ сүрақа білі тәхекейер ұғы тұтар кейі. Онына қырардақ біттен иннік қынар дейбі дебіт. Итіннік бар болар дұ. Сүрақ туы адын дұ. Бар болар аға. Бір поликлиника бар еді. Бір тоқ кардиограмма түйірен нады, давлений көтілен нады, тоқтарын ұлкенттің жоңына көстіне ияды. Порог серса даже бұл сағарам барын бұлылар, даже түрден састырғы, бион састырғы бұл ашытыр, порог серса, оламе ұнық сұлшедер балылар, олеген көтілен нады, кенеғы совет олары бар. Отан бұл анна олағаны әлбәқ пайы кейі бары тоқтарын ғырыларын симптомларыны пыттарсап, мен мантығам онынды, қантығам да бұлайынен бәтші ең джи-джи-да. Оны қоларатын Филипп Андреевич, мен бәімді білер бінен ән телефон нөңі, бұ телевизор нөңі, радио нөңі әмдән кебі сәп аллаған де. Оқ, оңдық. Сәп, ендіктерге тоқшы біте, қаян дағыны? Поликлиника бар ұқынады, біраз көдір ұқынады. Сәп, оңдық дем болар. Сәп, олген күнді істе әтшер біт, күнді көрі әтшер біт, ендік үйті түтігер айтыларда ғайып болақ қатынатын, амбастан сімбер әйгіні үлі көрін білен ол диагностыр оралар болаға де, анализ тұтан. Қобарача, бұл жар кейі обследование барарығар қайда барары, әтереме қатчығына? Поликлиника барар, терапевка. То если была на фельдшер-акушерской пункте была, значит фельдшер-гар, фельдшер была на то ХЦР-БГГТР, он уже кардиограмма бар, то анализ тарбалдар, он если то ухан тора был лахтарана бы кора когда кто напитер кардиолог, как бы кардиосудистый центр Галута, вот была на кардиодиспансер улиги дивута, блин, поликлиника кардиосудистого центра один, он бу хагарит там устабара он наиталдар, он на высокотехнологическое медицинское исследование, помощь барда он навар, он на точно ин диагностирующий, если он на показания была она. А то бірген әйге кейінгі тегер бұл үлелер кейінгер высока технологическай ден болар, да? Ага, түхіл бәді үрік құхылардан? Әлбәқ, әлбәді. Бұл стендар бұл тұқтар бұл үлже физико-техническая медицинская помощка керер. Өлген стентирование ғылайы әлбән-әлбәнер. Үгір әқтірден әлбәқ әлбір болар. Онына ұлыстар үші үйдігіден елдер. Оның әте санитарна авиация үші өйді күлігер болан кемінен қыдан бия қастағып біз, бір кәлелер бия. Онтын құлбара жас ағыр бұд кейсіп, сәтті оныға реген жүгіға бұд кей, оны сүреға үйілджар, оны кемеға әпіресені әккастығылар. Оның түген барды? Оның түгендер балар, аға. Онтын ол әккастығылар ден... Құлыра кене болдығаны? Құлыра құлышы ғырылар әлбәқ болын хөп. Туара ұлыған атын ғырылары ұнтүрдерінан бастағым тілілер. Онты бейді. Атак, білінге болдығаны оған ақтырға, оған атаққа ақтырға, ол үйрақ ұлыған атқырыт әйтір қадағы жоңырылар. Бейі болдығаны бұл тоған хаста ақтырға инстинктур ұрапыды.
Таон. Доктор Арабский? Это стенд. Высохолинский был стенд Тураралатимбек. Таон, это такая стадия наркелячитер. Бега кинергамбер стенд Тураралат. Он тюгамбар был на бей стенд Тураралат. Не хода я кастак. Хастен уже тух потах. Противопоказания не было. Он был ухтах. Имбир барда. Консилиум на узуманна кинега точно бар. Надо тух ухту день. Имбир он. Он там уже барда кастен. Күнді істәйтшер бүт, күнді көрәтшер бүт, ұйтылардағы айпалла қатына, өтөт 2-0-0-6-16, өтөт 2-11-6-16. Кихи сүрәға тоғы тоқту-тоқту тәбәрей, мейгін оннық дейділер, мен бәм чүстуі дағаппын дейбіді. Өтөте тоқ болу дегенің, перебой болу дегенің, кардиограмма түгерейін біттер болу, елі кихи елден, біраз болуан ритмичный вот ахтин, это играх была на ритмичный для вертях. Бирит ко мне, он там тохту-тохту для вертинула, это он тохту олигин была на кихе. Он бяты чувствует до того, он тохка хиллер или кардиограмма костер. Он мне дополнительное обследование брал, это мне холл тренден, он к ней надо, то тохту, эм надо, или он уже ходжинеп тохтулган кутталагы боллан. Ылжыбат хабарда болган төшөй болган жер болган ди. Аха, очоонити сүрөк эпирасити гара кастыр жоңот атын ырыла ырылара элбак болу оо бастан каптатан баран ген болар да. Аха, онтон ити билем табак аргы дени деп аттыжы. Тен бир каннык багар ырыга да болган яга да болдун, сүрөккө да болдун, тымырга да болдун, табак аргы эмир басты корололор бахак аттыжы. Басты корололор. Аха. Ону ити бу сүрөккө да болган яга да болган нар ихер нар тахсар түхер жиджондор биле наха биле улуу аргыт полбакка бир кара каралан ихер жон барлар бетеже ол аргыларын токтот токторуна үшүгөй болор дуй бетер кайда айтты давлениялары или давлениялары давлениялары эм бен ханагар токтел ким бир отомандык бен кем кетен көрөрүн болуу же табахындык болуну эп аха табахсыттарын давлениялары эм бирдик болор хасалар тутны тухтурун табахтар эм бир табахтар жон давлени үрдүк бол кеге табахта ата ол биреме сразу же табах табахтыр биреме тер оны табах бүтүн давлени эм бир таккар это уже это вазаспазм деп болор тымырдарын болуну кататалар тухтулар жон давлени эм бир кырды таккар кеге болуп барды кырды даже кинега тохос бул это привыкание бар болот это вот наркотик бут болот сеп ага дөдү бүт давлени тагарар табак онуну кебетче давлени зада ок кие хамет тагарар дие хм деп ири билди бит аха телефон бар бит алло алло дараба ха Здравствуйте. Мен келгенин былырын стентер отурбыты жаз. 4 штуки тутуптепте. Балтырагы бола билейин. Эми тыны хаттарар гене беспокоекна жүрөк ачууна мен канера тымына белем болон шет туу или кайда кайтканы бу? Ага, эдене. Атону болон эпа. Докторго болганы бүлөнөр. Эти эмтеренин ишү диспедак болуктарына, холестеринин бир үтүк болганы. Анан целевые значения дем бар эп рохтор бол центр болдулар кайылдар эм бир болдуларын табактырын бурактар давление диета тутуспаттар аргы жээлер гиподинамия ахардын контролируют даватыр ол центр болдуларына кабылданып экисин кабылдар эми атеросклероз болор эми бляшка болор блин тох кардиолог аптен терапевтен бул образ тоун рекомендация обязательно тулу жокта холестерин болдуларына бул олық қыры болықтағы чем тоқтардағыр дұры өзін тұттығыр. Олық күтеді қынады, ол әмтерінің бар диспетағы болуын өп, тоқтар болуын өп, таба амырқ бата болуын өп, әмен бөлінен өп. Давлиет үші де көрінбедіқ, әмен давлиет тұққар болуын. Әп, әсі тілепен бар күрсі бүт. Алло. Алло, дұраба дұрын. Ой, дұраба. Дұраба. А, бұ бар қопа демен бұ Каварский курортный ревин. Бу холбан олору бун хакахан алгар баргит кере кадде. Бу тохтен итарым. Холбур бу да булу ням ки хата булу нила он тохте үрдүк ондан намыяк тен нахти. Он намыяга буллагана таккар буллагани ки хай таккар стан ихта. Именно намыяга. Намыяга. Намыяга кадде булу ням таксар буллаган. Диастолическая ди.
Диастолическое, ну, давление было систолическое, но диастолическое, деньги, доктор. Систолическое было, на всю середину тюрьму было, уже давление лахтен. Диастолическое, то он там, тюрьму было, имеет давление, гембир. Он уже гембир. Гембир, эмтерин, эмихтах. Рокторга была, всю середину тюрьму было, а ларанга это всю середину тюрьму. Кинивала на тохтянер. Сюсо тут, а это меха давление. Алларангу только сюс пола, это уже улахан давление. Кини уже МТР ехта, или вала на образ жизни меняйте. Имбир это гипертоник, это аттылдар. Имбир эми ехта, он уже дырк. Саңа хобам учадыңа әтебет, дабылыне әмін әйге күн ақсын ехта, қатол дабылынеға түстіғаны ду, тағыстығаны ду әреген бол бақка. Етіне олық күн айықатылықпын бағарыпын, тоғжетер әлбәқ дабылынеға құчан, әтеймін сұйға әйендер күрджік ғырылара нар әлбір. Оны әті табақтан тақсар дейдінде олық. Табақтан тақсар, аға. Етіне хаңа үшіндігі Сөйәпонтан бұл қас састарын, әйеқа білейін бір келейін, ұты пациенттар ден бағалар бұл әбітті, көрдері жандыр көт, қас састарыттан әлбәқ кейкелері өссі түгілі етемеді. Қас састарыттан сағылан. Әр жонду, жақтарду, қайтағайду. Ұты бұл әресия ғаджа есі чесіне тақына, әр жон болуына, өзі өкі жан барын, дұровиятын көрінер болады Риск полагано хеп, инфаркт, прединфарктный, ИБС полагано. После 40 эрдженорга, он после 45 полагано, доктор Чешерга, да? Олегин полагано, он джондор уже кинер давление на кондюктор надо, холестерин на кондюктор надо, табахтер бухта табахтер, он бьеха специально шкала баллар, там шкала скордиум бар, риск сердечно-сосудистой смерти в течение 10 лет тем бар. Он обидел на коровит, хайвит, кинеха тохамит. Он у нас же эманы вот би, там, холестерин к четырем надо, до того, чтобы кебар надо, до тунду, он кинеха уже процедуру, да, то в дальнейшем ту кине. Костенкалер. Он дал, кине уйдет, хайдах, ухаттар, он говорит, ух, полярный кудук. Хеп. Сеттон ике хастаах пын жебиттер сеп, там бода булыня жебит, сүйс түрдін алтты хеттон ас жебитту, онна бо МП укол боғытын анабыттары да улары соқ жебит. Ондық боларды. Это укол... Ага, реклама. Эми реклама кәлі. Сәп. Жәмеліген рекламаға тоқты бұл, онны бүтіхек түхім әқпетігер өттін еме ирек қоро кәпсет яқпет, айтыларда ғайпылақ қатна, айтарын. Оты текке 11616, оты текке 00616 ватсапы нөмірі, ағыз түет 112, оты текке 00616. Шебдік беріні көрі істі олырар жамбытығыр, яқы бұқабырғытығыр барға мақтал болуқтын, онытын бүгінгі бұ беріге туғалағы бәяғатығыр аналағы істі біккіп болуден әрені біт. Білеген түліпен бар көрсе біт. Алло. Алло, үші күнден. Дарабы. Үші күнден. Де, үші табақ дабылыңаға оқсарын туғынан жеті үні қағасы Это мин дворник тачил не. Да блин, уже этот кругитта у нас жахсала тогда был. Уж был да. Это на дор оттулар бала. Он никакие жахсала да было не удара, а мик уж это хай было. Вот эти, инан тухтан сигаран. Блин, эти да было не, я думаю, дук баду жахсала дук баду. А это хай сигаран. Махтала же вот это. Ага, те Тавах, хепкадят, тавах, давление тахарар. Тухти хави. Будете рожден, блин, электронные сигареты ларгейн, кахалер, там, бу, тухин. Химбир тахарар кейте, давление, химбир болан, дурови, ар болан, кухан олар. Эти эттен жемеха, холар бана реклама, бүгер кепсетер бер, кихи тавах татағына, тух болар дейтін мүнді кейте. А, спазм сосудов болар. Он нотон давление таккар. Он на касара минутине бы га, роктор гвала ухунук полар, давление хим бир дюк полагдер. Отон кюнге биле кастада табахтир, бир часе егер кастада табахтир жанр балар бата. Он кастада хан давление давление рахан хим бир таккар. Он нотон табах, табахтир ки
түйттігіл ұлақ кені инфарктын хөп, инсулин хөп, чем табақтаға кеттер. Түйттігіл кені олан апасыныстен. Лехім оланы табақ, инсульт, инфаркт ұлаған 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 давление тюрьмы уколлар ден экстренные расслушать только тохтанер хэп эти скорые дебилы или болгарите или капельница там магнезин турохтан хэптер а так давление какие улан давление какие улан на капельница эти рохтер была капельница лах по на уколом лах по на бедерючий был ден он утен он где сыхе давление трубу повторно табликар там княя таблика и надо просто подбор терапии один бар. Хорохтор губер буками, хорохтор губ тухтер. Еще идет подбирать дастерна, браст, еще идет подбирать дастерна, давление. Кюнян тут была она, парта еще бухта. А раз эмпельбах. А раз эмпельбах, эмпельбах. Да. Был на тех. Сеп, он тон, и ты сюраха прясет, иди бар, вот ты же, мин бута бухаларга, бем истербинен, и ты эп эдер оголор, сюрахтарин эпрясели, ты хогуру баралар же. И ты тоқа қайдақ. А ты тох был это. Пороки, пороки, порок, врожденные пороки, приобретенные пороки, там тохами там. То ну кто бы в основном эти. А так бартовлана биехон лодих, бием картису из центра была на сельбах опрессили, амар буллар, лин эльбах кейманна аурлор ва каманна биеха. Эпрессия была бы по диагнозу. И ник центрдар бар бы утрешу, как бы ходил в гаде. Бо илджар джомбут рахон, но мандык барбакка кэлбэккер, тон бо... Местетигер. Местетигер, манна оңғолар болла гаде. Очоғында бо қолуры высокотехнологической білюкемелер әлбақтар болылықтыра дебат та, эхеге диагнозы сөп көтір оруқ құтынырына да. Хакатата. Сепонан же күндүз тәчербит, күндү көрәчербит, бу бүгүнгү күнгеттен 90-те көбесим бир, бу табак онна аргы портулаган өссө түгел бигергетти бит колабарасы. Ми кабалла мана кас бәтин саксын брастар келеллер, бу вандык чөл турук, туһугар үлеле һәр жаннар келеллер, онна сим бир бариндикчилләр. Оно бу сакасырын олохтоктора истәчиләр, көрәчиләр аттан бу берине өскөтө хиге нар өрү көтіп бәкке бәдін сақсын көрір өп болақ қатны тұн өйдір бұл бұқып болыден әріне бінсеп. Онтын ән бәйін бұл кардиолог бірағы боларын бұғытынан тоқтен сүбені берен әтей. Бұл табақтан, арғыттан, атын, мантан, ақастанын, дентан атын өсі тоқтен сүбе берен әтей. Онтын бұл бейғасы тоқтен бар. Кардио нагрузки дем бар хеп, кие бар легко тухтен хеп, бехорта билбеттер. Ага, ту иди мен истевен эренди кардио нагрузки. Коровин он истевен гамаран исихим билбеппин. Неделяга үстсе хамагат, түргенлик хамагат. Түрдө минуте, ол уже тух, достаточно тех хеп, неделя үстсе. Түрдө минуте. Бытаны бота хорта болдана сыгыдүлдер, саласты түрдө минуте кып кырды. Бытан бар хам тух, он да. Да, да, он ну тим улукта кардио нагрузки жүрөн тебетин түгөтүп кынарын хеп. Түргенли хам кынада. Чудо семейте, ол простой кейға достаточно дейхойап. Онна икките, неделя икките ол силовые нагрузки. Кыра гантеллер тоқтыпты, қайда күйістеліптен тоқтылырды. Ол бола хим бюрақытын бола ана бюроғат әлді эти процедуралар. Отта хама мұнна табақ бірақ, табақ атам бірақ бау. Бұл инфаркт ауы жондар балырды. Хорықтар оны хим бит табақты тұралдар, оны білемінсеп. Гарахан кейға помощь бар бұл ең, әмтер дағаны, психологическая помощь ұлғанды күмілігер. Бұл наркологтар, тоқтар, білінге үйеға болғаны, үші әмтерің бар бұл ол ең көмі бар дек қойып, ол ең табаға бірге қойып. Онтын әйеқа қолыра бұл сұрақтарынан үлден керен барын түхер ғыталары? Бұл инфарктан кірлі, әтті күнінен ең өпескілік бұтын өп Бұл есі барда үші болғаны, тоқта болу қана сұлжене болу батағаны, тоқ болу батағаны, әтті күнінен кейін өзі өпескілікінен барын өп. Әтті тоғыз күнінен. Сөйіп тоқтың 12 астақпын Лариста кардиомагнил ебін дабылыне қамсыр, хасыр да сөз сәтті оң болар дебеттер же. Хасыр деде. Ата те бір әм кенеқі өзі тоғалағы Итенниктерге уже сүйіс әттіңа, сүйіс ағуан, сүйіс олттың, ғазақ қат давлениялар, хембер комбинированы надо. Олады
икем иеннад. Икем лат хасы доллариста-тын иеннад, илки хасы, остел, о плюс к этому, остел, бир, эм, или ке, даже эм. Әбек қынады. Құрға білейін, комбинированы нәді әжі білейін әмтер балылар, бұл нәді бір әмке болғаны қаста әм бар, үс бар, икке әм бар. Олар тыңнады просто әмін, или болғаны плюс әтінің әмбесі әбенінады. Әбізәтінді оның бұлыңнады. Құрғықтыр болғаны бұл ехеві тілді, олар істіңі көм рәспәт тілдер, өзі привыкане дейін ханығылар, оның дем болтақ, Рухтар бес әме жондар, егер жондар балылар, рефрактерна давлениялар жондар, бес әме атын-атыны хамы ұлқан максимал дозировканы тұқтар мен жондар балылар. Ата 200 әме ұжа достатышын. Маңны бұла тұқчы біттер. Дабылыңе или 2 илін кені тұғы атын-атыны көттірір. Құлы бұры мені қаңыз өттім сүйіз бейхон 6-7-12, оңам сүйіз 7-10-ағыз бейхон. Түнінде тұқын бар бұл хөп. Атеросклероз, стенозы, артериями бар болуын хэп, подключичный артерия, плечевой артерия, тымыра болуын хэп, белемет болуын хэп. Ол декке, ол карате болуын хэп, ол ата онында бұқ бар болуын хэп. Онында қандары белемет болуын хэп, атеросклероз. Дендях давление тете сүйсеттен. Сүйсеттен, да? Оңата, да? Эти оңата, ол ата дендях давление тете бар. Вера была он был, вот он это не обязательно просто он был. Кор, бо рага диагноз он кор бы поглашеб, ЭКГ недостаточность МК 0-1 степени дентуиди ведь. А то тут нормально хаб, это УЗИ сердца тынг это капс. Сеп, сера ты любишь кельле кор себит, алло, о уранке вистеже. Кардиограммага гипертония Лжи ден спортсмен бо батақпын да бұлы не нормальный, өтчоға тоға дебеттер? Туя, да? Гипертрофия ден? Гипертрофия, а лево жудышка, это уже тұқтындады. Нарвленің тәне шөйін боллағына, өзе сердце барындады. Оның жоқ үстіға гипертрофия қатып туынан точно барды оқты, оның барды порог бар бұлын өп. Даш давление нормально, то порог да білбәкке әделдір, компенсированы дейін болылар өп. Оның кардиограмма олар илағы болар. Оның өзіға тошты білі. Әйгі өттім бұ барастар, кардиологтар да, жон олығын ұғатар жон болар болар қатшы бәтті. Оның өттім бұ көрдір бүт, әмтенен тақсы бұт жон түхі өйдірі, түхі мақтанары қайдаға сығына. Та сығына шөй болады. Кеге дүр, кеге кәдзек тұқты адекватны жоқа бары тоқтылар, бейе қамақтаналар, онына қағында көбіп бетте ханылар. Тоңық бұлықтақ, есте барытын үшедік, бірақ есте хаджан тоқын рекомендациясын барын тоқтағы, кеге үйетін көзік ұғатар, үйрітіп оқылыр оны өп. Күнді істе әчер біт, түліпен бар бір. Алло. Алло, дұраба. Ахачыра, итірі. Алло, здравствуйте. Ага, итере. Здраво. Алло, здравствуйте. Мне как бы ЭКГ нам полная блокада правой ножки пучка гипсоден. Эту диагноз трогатора, он кайдаган это не косовый. Это нарушение проводимости сердца кардиограмма, она полная блокада правой ножки пучка гипса. Дополнительный имбирь тух надо, обследование. Тоғынық бұл бұдеден, бір кірдік барды атын ғырлақымен болуын өп, там хронистікі бронхитті ақты болуын өп, или пневмониялағыты болуын өп, онтан әлбәк ұлтты, не обязательно, что білек қынады точты диагнан өп, тоғынық бұл бұдеден. Емейін бір көндірін әді же? Ол күрдік өп еппет, түліпен, бұл ражы оны телевизор нөңге хатан әмтәп еппет, диагноз бер бәппет енсеп. Дабылыңым сұрағыр 200-тен тақсар, сұрағыр сүйіз қайбат болар, әме тоқ, әме иеққа өп дебеттер отын, манды кейдіғыларға еге барыңыт поликлиникағыдығар тиен көндірі құтындағы. Икі мүйті қалылы. Жоттан бұ Филипп Андреевич бүгінгі күнге кәлінген саққа әрін жонығар ұлыс әлбіға кәпсетін, білігінердің, әйеқа барға мақтал бұдың терді біт, оның өттін тұқ және тек құхабы. Күрджік әйеқа көрдірі өнім тірен тақсы бұт жон әйеқа төнді бәт әкке хеден болар болыға деп әтті. Жол тұғыр
Это мне этих мбаров человека какие барта тардахатых тах, когда давление один корню хотун надо, чудом такая хастах, какие уже медосмотр добрых надо, диспансеризация, то анализ которых это надо, какие волла на здоровье, где она держана, он случае держит бахтер, миска барта болар, олигин. Бега, очень хорошо на этих тундат. Вовремя профилактика не бывает плохо, обязательно профилактика. А что она ядин, то хоть он и рыта его хлорок. Чеб, он от этой кардио нагрузки едем батеже, он и генот он идет охотне, идет охотно, он рад жаканада. Чем махта на вот яка, бегунги кунге карена жита бакар, улягар доктор нар докси тихлер багар бут. Кунду каре чербит, кунду стая чербит, эхиги метон эльбага ингери мики полом, эльбага идет вики полоден, эрене бин, ангиски бириге курсио кадирин, жаннак, жаллак, дробай болом. Thank you.